Francis ni nalan tum kadu ko be to phanta pini hempur ni akardom pi pajiriglo kardom pini ni linan tum pen birta ke me alam ke thanji la pui khelo Christian na tum na pen Christian ki dun mi atum na pen karjong kang thir ke long atum aphan asat kai ke tadu labang so asat temptation purikha labang so alam jirsin dilinang tum pen kai thanji aphaning hanglo pimana li Yesu Kristo aphan nehem phu la pen ne kapejo ka banglo pu dengde ta phi nang li lang baptismo enlo la pen Arnam nangi chak nangi PG ya karjong kang thir nang li kacho hang ateng pen nang li puthak bang tang lo la so ajok non ke nang li ke mesen aoda dur a Christian chipendeng tang lo mundo nang li pangkilangun det abang hi isar po ke aning arong abedet khang jang Lasi nangli pan Arnam nangli ki pi ang hoy pen naga pesunji la pen naga tengkengji abidi kai kita ribom lo Lasi nangli labang so hi isar po abidi lang no nangli kachini tekji apansi nili pini kajathan rabji apansi ning hanglo hi isar po akatengkeng silent attacks Sultan or akromon. Pinangan na Kristiyan na tuwapan ke asat ke lang pensi isar po ke tengkeng lo. Nasi Sultan ke la soni atuwar pensi muni na tuwapan ka tengkeng akam klempon. Isi atuwar ke pirti apan akar iyaning pen. The desire of the world prithibir ichha kora. Pirti rona atang angbong Kape dudun verji afansi kai keda sultan ke halatum afan asat anat kape klojisi abidi atowar ribom pirthi pen ki pia ke nang sot ake ong pia kar I ne he ason ke khi dat e herjume he ake padu oji afan aning ke hang hini amang ke man peng lapen anong ke the abang ka cheplang ji afan aning ke hang pen pirthi atar akereng mesen la pen akejok wan pen ke do mesen thak ji aphan akar I hello Bible along pulo isi ya johon ang deng pihini ang deng so krepo nani tum pirthe kalite pirthe amar chinghonri pamania bagjong si pirthe aphan inghon lo tangte alang like pu atheke arna aphan kachinghon away hini akatengkheng Hini akatengkeng ke pirthia ok aning ke hang akar ipen. The desires of the flesh tes manghor ichha kora. Jesu Kristo tengparpan athak ke klem akam pen ajoksi. Papen nangli kelong nang vekji ale. Ahok a Christian atumapan pejok det tanglo. Lapen pap he jakong anpen jok tanglo. Og abang at pumke reng lang apotsi la og apan kachepang kang nang jiapan asondo la pen akar I he ta jokta do hisar pula he ason amung pensi kam kape enji bor ilo la pen Christian atum kajong kang thil pen akejapon alar hala he si jasemet akenang sot adim si chibipon lo hi isar po kachepa hai cheng ake hai Satan's original victory Satanor parambhik joy lahe ke labangso apirthe lapen a ok aphan anchot lo pima kicheng si ahut apinso lapen a arluso atum aphan asat ke lang pen a joksi Sultan kacepahay cheng ake hailo. Labin labangso ason thot ajoton pensi piniar ni anta akam en pon bom lang. Pirthia thak
kedo ason hei ke ok aning ke hang akam ok aning ke hang pik akache paplang jia kar I mek aning ke hang kelong u jia phan ameke the kache pindak ache the amethang kelong an asona puthak aning kache the nasi non ilitum kicheng ning pi ke thom throk la pen isia jon aning pi hini kre throk along alam hei pen iwa phan asat kelang alam pangbardam sina kichuji aphan mesen lake ok aning ke hang akam aphan lo mek aphan lang mesen lake mek aning ke hang akam aphan lo iwa pulo gyan kelong ji aning ke hang lada kache pindak ache the aphan se pulo pima adom la pen iwa klubu pen ke munit akhaya tum an ke hala tuma open si cari pon la son thom ason ateng pen lo pap a ot pen a jok si ok a phanta akeheno pe plang det lo Kristo kachedan kachepahai victory won by Christ Kristo joy juktor hua isi amethang ache the pen a jok through his life nijor jiwon or dara e tum kadok we tum aphan ason thotsi Jisu aphan jokta asalang every kre pholong pulo bonta alang li pap claim credet lo bonta alang li pap claim credet lo asalang lo bonta pap claim credet lo non ni tum lugadeng pipli isi pen krege thom Jisu aphan asat kelang pen isia jon hini kre throk along pen Jisu aphan asat kelang alam pangbardam sina Kosom ben si asat lang lo ma Jisu phanta. Halai si vet asat aso along pen him pa plangon pusigi pu. Lagi ok aning ke hang akam phan lo. Pithia dangarat paklang lo. Lagi mek aning ke hang akam phan lo. Kadom hem thipi ang song achile pon lo. La sola bang ke kachipindak achithia phan lo. Hini alali akithi pen akithu thu pen ajok. Through his death and resurrection ter mitru aru punurothanor jugedi ke kroy pena jok si Kristo Kristana tuma phan pabaja kong lapen akapang ri pen akachepa hai ki pia thik peraja kong long lo non ke alang li arna hukum ke kroyji aphan ning ke hang ateng pen kangwai ji aja kong dolo Pima oke aja kong abedera posi aron ke klem un e akam arnam si klem den alang ni methang aso pu aphan nang toisi munit a ot along akido apap aphan aduk ahukum pila alang li supo ke pap kapekak I athok ke plang jisi papi munit a RJNC wang doromi pen akinang ateke litum akar along Aron kapa pleng jiapan lagi ok aning ke hang ateng kengkam kachejor cedet ji monda karjong aning ke hang ateng pen akengkam kachejor ji apan lo rumang deng pinar ke thomem tialong pulo Christian nakache pahai ponbom the Christian continual victory Christio obiram joy yukto Kristo penajok la kethetan akache pahai tang kapithir klong ateng pensi Christian atum non ke hotur atum akateng kheng penta perem det unlo ladak kache pahai pon bom thik ji aphan son troksi atwardo halabang so atwar isi kache dan kache pahai de tang alam chini nang ji Know the victory is already won. Iti purbe joyjukto huar kotha janibo lage. Pima theng parpansi alang li phan perem detang lo. Non ke hi sarpo ja kong kachelong thuji ke Christian atum akamatha krang pen anchot lo. Bonta Christian atum amethang ache thealong theng parpan athak
ke claim tang akam lapen akitu tu akam kachini pe me ahut pen ke labang so abang apan ke hi isar po ke thang natta claimun de hini karjong ken kam along ken kam kachi Jordan walk in step with spirit atma khujot khuz dia Christian to apan jakong kimi pithulo lage karjong kang thir ame thang amatlo alang lili tum aning arlo arni akapasimi joy alam hey ateng ake kroy pensi ken kam che Jordan nang po ke thom kupia phansi asat ke lang ma pangthek nang chi recognize temptation for what it is পরীক্ষা তো কিহর বাবে চিনাক্ত কৰিব লাগে আসাত কে পাপ কালি কে ক্লো কে পাপ ফ্রি হাদাক কাচেপে জগজিয়া তো ওয়ার কাপথিক তাংদো পুচিনি নংজি understanding there is a way of escape provided তাতে অতিক্রমর পথ উপায় অবলম্বন করা আছে বুলি জানিব লাগে ইসিয়া কুরি নংদিং পিকেপ angding sokre thomolong pulo muni datum kepu hur asasi nalitum tap phobom lo ana me thang kichak alamateng tiklem vek lapen nang tum kachak edet ji lason asat nalitum apan pelang long le det ji lapen nalitum apan asat kelang hun seta nalitum kachak unji apan alangli atege jisu aja kong nang pi ji lapen la son nang litum la pen ke jok plot ji apan alang li to war nang pe klang ji jem nang pi pri thok si along ka che pe jok ji ake than jir pen akapa klang pon pe dolo arna apan chodai non hi sar po phan khang non lapen alang li nang litum pen kat po pho kai mate chethe ake chok anarle chibi ponon keep the right focus in life জীবন তো নির্ভুল কেন্দ্র বিন্দু থব লাগিব কলসে আংনেং পিকে থম ইসি হিনি আংনেং solong pulo nani to phan jongsi kristo pen pithura pet tanglo tangte sining athak amar he aphaleri non kristo hadak arnam ar e anar rechong hoya thak chingni lo pirthe amar he aphan kali monta sining amar he aphan le matha enon trok asat keklo detji adim pen che pehlo non damri non keep away from the obvious areas of temptations prolubon poloikor onsolor pora aturi thakibo lage lun farosira isi anengso ke thomolong pulo kaike seta kaheno chakchelo choksi he is sarpo ke manga kam he pen cherenon beware of Satan scheme Sataনৰ asuni mur pora hotor kore thakok elitu mahutur elitu aphan ke claim ji abidi langno he pen ke claim ji akam ilitum kachini nang jia kenang sotlo laso pena jok se ilitum aphan alangli ilitum mahutur ilitum aphan ke claim ji abidi langno he pen ke claim ji akam ilitum kachini nang jia kenang sotlo laso pena jok se ilitum aphan alangli echong thui un edet po pima alangli ke kachobe abang lo Jolang pinar ke pikir pria long tok daglo. Pima langli adu ke pibe abang lo. Kapak lang nem pikreni kep along la tok daglo. Sultan ke kesumo soy abang lo. Kapak lang nem pikreni sir kep along ta la tok daglo. Alangli ke atige sultan asat ke lang abang lo. Macho ni pipri isi ben crazy along tum tek long lo. Tek lang daglo. Alangli ke asat ke lang abang lo. Alangli ke kachine ke abang lo. Akam ning pi kep thong kerar ke bolong la thandak lo. Alangli ke kam ke abang lo. Iti Thessalonica hini krer ke bolong ta eto aphan peklang dak lo.
alang like kangreng kong ahing ho asol isia pitor po na kebalong la than alang like amethang tekla arje kiturbong ason kaciparjan tek abang hini korean Christian neng so krepialong la peklang dak Christian sonsi ili to aphan ke hai pe me ache thepen ke doje aphan si ek phatang lo Kristo pe na joksi ili to aphan pir the aphan che pahai lo isia jona neng pi pho pli along eto aphan epeklang dak lo pir the aphan che pahai lo eto o aphan che pahai tang lo gala tang neng pi pho kret trogolong ili to aphan ethan dak lo ili tum hai tang lo Hutur aphan cepa hai long lo. Episode neng pitrok kresi krega thomolong itu aphan ethandak lo. Ko ani ngarong alam itu soitan bang cepa hai long. Nang li phana sat ke lang ahut. Nang ke pejok dunji aphan arnam akechak kipi apot nang li arnam aphan akero piloma. Arnam kai kita kaji sigwen pen nang ke rab dunji pu aphan nang li cikitip poma nang li labangso alam anu kapreg aphan ta than pachini po pu nang li cipathik thek jima arnam kang ginso Jisu Kristo ka pe jok lapen karjong kang thira ke ja nang li long lapen nali hem tu long non lapen kai keta nang pe dudun verlo nang Amen. Kado kabe panta labang so berta karjulong tuman panta putot kijut sisi nidi Kristo kang hona kang so kardom pitilo kardom putot moru jetong tolona